Tuna kan eng lohna tur hi, aw, tuna mi kha in lo maw? Tin engzat nge i tuh a? Tin khat chu a ni ve mai a. A va ṭha ve. Tihian ka la peng a, tihian i la kual zel ang a. Aw. Nih kha lo thlawh nuam aw. Awle, awle. Thlam te pawh chu lunglen thlak khawp mai. Fang a za tuan mi ma sing ha mah hi. Keh hun cang ti. Sila. Aw, ṭha bak si. Fang keh hun ti hmanh ka hngal lo mi cu. Aw, si cu. Nun a ti hlim ngai ta e. Khemmam cu a. Fang ṭha tuk, fang ṭha tuk. Thlalak hi smooth deuh in, zoh dawh deuh ding, uluk deuh in ka la thiam huaha ti lo la. Zeitin dak. Aw, hong au cang cu. Aw, kha kan van zoom la aw. Na lang kho, lang kho ciah ciah. Aw, bye bye. Ole, ole. Ha, kalu, kalu. Lamrin sak lei hi ti. Pa hlir lo vek. Ṭha tuk, ṭha tuk. Si ko, si ko. A pin kom hun kha ta hote lo mi khi. Chungte. Chungte a. Fang tu ve lo ma. Bahrum hna, ni hoi ci hna. Cin ding si kha a. Pu Pa Hlir. Zodinpui pa lo. Kan van phan hoi ṭhan. Kan kir lei pang sila. A fang a ṭha ngamsam le nih hi. Fang ṭha ngai. Lamthlang lei hi U Bik. Sila. Pu Nawl Bik. Sila sak lei hi Pu Sang Hlir, Pa Hlir si. Lo kal kan hung tlun lei pang ah ka van lak pah sawh. Hi ti khin kan pa te i dawn te hna in lak cak um ngai si. Ruah han pah deuh hlek cang. Phone hi niam deuh in ka van keng vela aw. A thlir pin ka thlir tawn le sang tuk le. Tihin ka hrawng cu ṭha ve ve ngai hi. Chak he thlang he. Hi ka chak kha thlam kha si le. Hon lei i kal lei a ka van bye bye nak kha si le. Hi chak inn lang mi khi Vaivakawn si ceh ko. Ka hrawng bor vel to ka umnak tak hi pei khua ah rem tuk ka ti cu. Veng khat i um sila lim hmuh ti lak theih la tlak ṭa si leh hngal. Nuam ngai la, motor lam hong lut si le mu. Tikhan in nuam tuk ding si. Vantlang lam zong kau pipi in umzia nei hi sap sa vek. Thla ngai ding si.